Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ilham Syaraf dari kelas 11 tingkat 1. Di sini saya akan membuat rangkaian klakson. Langkah pertama yaitu positif aki ke sekring. Sekring 85. Terus 30 ke sekring. Setelah itu 86 ke tombol. Tombol ke negatif aki. Bapak 7 ke klakson. Terus klakson ke main. Setelah itu kita coba pakai